ถามเฉยๆว่าที่ไปด้วยกัน2 องค์ที่ขอไปภาวนาแล้วอีกองค์ไปไหนมาทีไรก็ถามจนท่านทนไม่ได้ท่านบอกว่าท่านไม่ได้แล้วท่านต้องเอาผมกลับว่าท่านถามว่าอีกองค์ไปไหนล่ะถามอยู่เรื่อยๆจนท่านต้องมากับอาจารย์สมชายขอมาตามผมอันนี้เรื่องเลยทราบถึงตอนหลังทางผมก็ไม่อยากกลับอันนี้เรื่องทราบถึงหลวงพ่อศรีที่เป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นั่น So he came to collect me, and I asked him, so in what way is it did he say that I'm supposed to go back? And how it actually came about was in his duties, in Ajahn Dtun's duties as being a secretary, he being around Ajahn Chah frequently, he would always hear Ajahn Chah saying, so where's the other monk that went off of you, where's he gone to? And he was frequently asking after me, and to the extent that eventually Ajahn Dtun, he just couldn't take it anymore. He realized that it was time for me to go back, because the two of us had gone off together, and basically maybe he thought that we should have gone back together, so he realized that it was an indirect way of Ajahn Chah's that saying that I should also be returning, and so he came with Ajahn Somchai, the two of them, to tell me that I should be going back. And so this news was also re-informed Ajahn Si, who was the abbot of that monastery. เรื่องก็ทราบถึงอาจารย์หลวงพ่อศรีซึ่งเป็นลูกศิษย์ต้นๆของหลวงพ่อชาพอท่านทราบความเป็นไปแล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่รับผิดชอบด้วยผมก็รู้สึกว่าให้นั่นน่ะตอนไปอยู่ท่านก็ชวนผมอยู่ว่าให้อยู่ภาวนาที่นี่แหละแต่พอมีเรื่องนี้ปั๊บท่านก็ปัดออกว่าโอ้ยผมไม่รับผิดชอบด้วยล่ะเพราะว่าปกติลูกศิษย์หลวงพ่อชาจะกลัวหลวงพ่อชานั่นจะเป็นลูกศิษย์ต้นๆนะอายุก็60 กว่าแล้วนะท่านบอกว่าผมไม่รับผิดชอบด้วยถ้าหลวงพ่อชาให้กลับต้องเหมือนว่าต้องกลับเพราะว่าท่านกลัวหลวงพ่อชาวันนี้ผมก็นึกในใจว่าทำไมไม่รับผิดชอบแทนผมเลยน่าจะให้ผมอยู่น่าจะออกหน้าแทนผมว่าจะให้ผมอยู่แล้วก็บอกหลวงพ่อชาเนี่ยวันนี้ท่านไม่รับผิดชอบผมเลยต้องจำเป็นต้องกลับนี่ท่านก็ว่าเดี๋ยวท่านไปส่งผมที่วัดป่านาชาติเพราะว่าท่านต้องไปงานพระป่าแล้วหลวงพ่อชาจะมาที่นั่นแล้วท่านจะไปคืนผมที่วัดป่านาชาติเพื่อกลับพนมกับผม We notified Ajahn Si, the abbot of that monastery, about what Luang Por Chah had said, and when he knew about this, he says, "I'm taking no responsibility for this." He, being one of the earlier generations of disciples of Ajahn Chah, like all monks, they feared Ajahn Chah, and I was a little bit disappointed because originally he encouraged me to stay and practice there, and then as soon as it was time for me to go like this, he basically wanted to take no responsibility at all. I thought that maybe he would speak for me and be able to talk with Ajahn Chah and request that I stay on there practicing there, but basically he dared not. He just said, well, you have to go out, and so he knew that Ajahn Chah was going toเป็นงานหมอพระไหมครับที่วัดอาจารย์ไม่งานพระป่าto I'm not sure what you call it, at what an chat where offerings are made to the sangha, and it was like an occasion where offerings are given to the sangha, and Ajahn Chah, he was going to go there to be the senior monk there, and so knowing that Luang Por Si, he decided that he would take me to Wat Nana Chat, and that I could meet up with Ajahn Chah there. แต่ระหว่างที่อยู่วัดป่าศรีมงคลนะก่อนจะกลับคืนที่จะกลับมาได้มีโอกาสสนทนาเรื่องการบัตรธรรมกันในหมู่คณะประมาณสัก4 รูปสนทนากันกลางคืนถึง 4-5 ทุ่มฉันน้ำเปล่าเนี่ยไม่มีน้ำเลยฉันน้ำเปล่าแล้วก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เรื่องการปฏิบัตินี่คุยกันถึง 4-5 ทุ่มก็ตกลงที่ว่าเราก็คุยเรื่องการปฏิบัติภาวนาถึงเรื่องการพิจารณาวัตถุธาตุ
ซึ่งแตกสลายลงไปแล้วก็ปรากฏว่าในที่ประชุมนั้นไม่มีใครรู้เรื่องเราก็เลยคิดว่าตั้งแต่ต่อไปนี้ไปเราคงไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเพราะว่าแต่ว่าคิดว่าในการข้างหน้าถ้าหมู่คณะไปบัดไปก็คงจะรู้จะเห็นสภาวะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราพูดกับใครฟังให้คนฟังแล้วก็เขาก็ยังไม่รู้เรื่องกัน Night before I was to leave that monastery, there was about 4 of us. We came together informally just to chat with each other and often talking about Dhamma with each other, just sitting around till 10 or 11 o'clock at night, just drinking plain water and having a chat with each other and just talking about Dhamma. And we got talking about contemplating material objects, and upon seeing that, when mentioning about the contemplation of material objects and breaking them down right into the elements and into emptiness, that they didn't seem to know what they were hearing. They didn't seem to understand what they were hearing, and then I realized that they still did not understand. And so I decided at that time that in future I will not speak about this anymore, knowing that over time, in the course of practice, then they will understand this for themselves. But I determined not to say anything more, because saying things then people just did not understand what I was talking about. อันนี้ก็คิดว่าคงไม่พูดให้ใครฟังอีกแล้วเพราะว่าบางทีคนฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะนี่หลังจากนั้นพอกลับวัดหนองกระพงก็ไปกราบหลวงพ่อชานี่ท่านก็ถามว่าจะอยู่วัดหนองกระพงหรืออยู่ที่ไหนเราก็บอกท่านว่าอยู่วัดหนองกระพงครับท่านก็ถามตามเหมือนว่าตามมารยาทหรือว่าสอบถามลูกศิษย์เราก็จะอยู่วัดหนองกระพงก็ท่านก็แหมมันเหมือนว่ากลับไปแล้วนี่ใช่ไหมท่านก็ถามว่าแต่อยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็อยู่วัดหนองกระพงเนี่ย I decided that I would not talk about that kind of practice anymore, as I mentioned just before, about material objects. And then after that, the next day I made my way back to Wat Pah Pong and paid respects to Ajahn Chah, as is normal when returning to a monastery. And he asked me, "So, where are you going to live?" And I said, "Oh, I'm going to stay here at Wat Pah Pong." And so, because just being a young disciple of his, it was most appropriate to answer like that, because he asked me where are you going to live? Are you going to live here or somewhere else? And I said, I'll live here. ช่วงที่ไปอยู่วัดหนองกระพงนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ต้องพิจารณาเลยตอนนั้นหยุดการพิจารณารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกทั้งหมด The period that I was at Wat Pah Pong, there was no need for me to contemplate upon any sensory experience outside of myself, that is, contemplating on sights, sounds, odors, tastes and forms. I did not need to contemplate these anymore. สติปัญญาพิจารณาอารมณ์ส่วนละเอียดภายในใจเท่านั้นแหละภายนอกไม่ต้องพิจารณาอะไรเลย For mindfulness and wisdom, the work of mindfulness and wisdom was to contemplate the more subtle emotions that were arising within the mind, but external things it was no longer necessary to contemplate. มีความไม่พอใจส่วนละเอียดภายในใจก็ละได้ง่าย And these very subtle emotions of satisfaction or dissatisfaction were easily let go of. กลับไปคราวนั้นมีเพื่อนสาธมิกอยู่รูปหนึ่งเป็นคนตัวใหญ่อยู่สูงใหญ่เพื่อนสาธมิกกลับไปคราวนั้นนะอยู่วัดหนองพงมีเพื่อนสาธมิกรูปหนึ่งที่ไปเจอที่นั่นเขาก็ชอบทดสอบจิตใจเราบางทีเขาชอบทดสอบจิตใจเราคือว่าเขาทำกิจร่วมกับเรา When I returned to Wat Pah Pong at that time, there was a friend of mine, and he was much bigger than myself, quite big, and he liked to test my mind. พอดีเจ้าหน้าที่ประจำรถเข็นน้ำคือเป็นรถเข็นสำหรับใส่ถังน้ำมัน200 ลิตรที่เขาเปิดฝาแล้วนะ
ใส่น้ำแล้วรถเข็นคันหนึ่งจะต้องมีพระเจ้าที่พระประจำ2 คนพอดีผมจับคู่พระรูปนั้นพอดีซึ่งเป็นองค์ใหญ่นี่พอเข็นไปจอดที่ไหนผมจะต้องเป็นคนตักน้ำไปใส่ตุ่มหรือที่ล้างเท้าหรือห้องน้ำ And part of the daily chores was taking water around to different spots within the monastery, and we would have a cart which had a 200 litre drum of water on it, and we would have to push this to different places. And whenever we got to each place, it happened that I was paired up with this other monk, and I was always the one that had to do the dipping up of the water to put it into the foot cleaning baths or into the bathrooms. แล้วก็ไปใส่ที่ล้างบาตรอะไรเงี้ยแต่ว่าตุ่มก็บางทีก็อยู่ห่างกันใส่ที่ล้างบาตรใส่ที่ล้างเท้าใส่ห้องน้ำ Taking water off to different places, like to the bathroom or to the bowl washing area or to the foot washing baths. ระหว่างทางในป่ามันไกลเวลาเราตักน้ำใส่ตุ่มนี้เสร็จท่านจะเป็นคนจับรถเพราะว่าท่านตัวใหญ่ท่านมีกำลังแต่เราก็จะถือถังเดินไปก่อนแล้วท่านก็จะนึกสนุกของท่านว่าไม่ค่อยมีใครเห็นนะว่าที่ป่ามันกว้างท่านก็จะเข็นรถไล่ชนเรา And as we go off into the more outside of the central area, he would normally be the one pushing this cart because he was a big strong monk, and I would normally be carrying this bucket and I'd be going off ahead, and he would make a habit of kind of pushing the cart into me. แล้วเราก็จะเดินเร็วขึ้นเดินหนีท่านท่านก็จะเข็นซ้ายเข็นขวาเราเลี้ยวซ้ายท่านก็เข็นตามเข็นชนข้างหลังเราก็บอกท่านว่าอย่าแกล้งนะอย่าเล่นนะท่านก็หัวเราะท่านสนุกท่านก็เข็นชนไว้นั่น And so I would walk faster, be going off to the left and to the right, and so he would be speeding up with his car, and always trying to push it into me. And I told him, stop playing with me like this, but it was fun for him to be doing so. ไม่รู้ท่านเป็นยังไงท่านสนุกของท่านนะแต่เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือว่ามีหน้าที่ไม่ให้โกรธท่านคือว่าเรามีหลักของเราแล้วว่าเรามาบวชเพื่อจะละกิเลสนั้นเพราะนั้นเรามีหน้าที่ให้ใจเย็นไม่โกรธท่านความโกรธก็ไม่เกิดขึ้น I'm not sure what he was thinking. It was fun for him, but I knew that I only had one duty, and that was to take care of my own mind. And as was normal, watching over my mind, I did not allow anger to arise. There was no possibility that anger could arise within my mind. I was always maintaining my mind in a cool and peaceful state. เราก็เตือนท่านเรื่อยว่าอย่าเล่นแบบนี้ไม่ดีท่านก็ชอบเข็นไล่เข็นชนเราแล้วก็ท่านก็หัวเราะไปอย่างเงี้ยตลอดเราก็ปล่อยท่านไป คือว่าเหมือนว่าเราก็รักษาใจของเราแล้วก็แล้วแต่ท่าน Not allowing anger to arise in my heart because I knew that for me coming to ordain, I was ordaining for the letting go of the kilesas, and so I told him not to play around like this. However, it was fun for him. I'm not sure what he was thinking. ช่วงนั้นพอดีช่วงนั้นตอนเย็นหลวงพ่อชาท่านช่วงฤดูร้อนมาเดือนมีนาเมษาช่วงเมษามีนาเมษาเนี่ยท่านจะให้พระงดทำวัดตอนเย็นแต่ว่าพอใครเสร็จธุระแล้วให้ขึ้นไปนั่งสมาธิบนโบสถ์จากทุ่มไป2 ทุ่ม3 ทุ่มไปแล้วแต่ไปนั่งสมาธิกันบนโบสถ์ไม่มีการทำวัด During that period in the month of March and April, there was no formal meetings in the evenings, and after chores, monks were allowed to practice more informally. However, Ajahn Chah he would have the monks go and sit in meditation in the opposita hall, and monks would just go up there and practice as they like, sitting in meditation up until 9 or till 10 o'clock at night. แล้วก็ท่านเราก็ชอบขึ้นไปนั่งก่อนพอเสร็จธุระส่งน้ำไปเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่ง
ท่านองค์เนี้ยก็จะชอบมานั่งข้างหลังเลยเราพอเรานั่งสมาธิเนี่ยนั่งสมาธิเรานั่งอย่างเงี้ยเรานั่งขัดสมาธิจิตเราสงบเราก็นิ่งเนี่ยท่านก็จะมาดึงลูกบวกดึงเรามือวางนี่ท่านก็ดึงถึงขนาดเนี้ยดึงเล่นเนี่ยเราก็ถามในบอกท่านเฮ้ยอย่าเล่นนะท่านก็ดึงเนี่ยเฮ้ยอย่าเล่นนะท่านก็ชอบแกล้งเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ให้โกรธท่านเราก็นั่งแล้วท่านดึงได้แล้วก็เราก็ไปดึงไฟเราก็นั่ง And the monks would go off to sit in meditation in the opposite hall, and quite frequently when going up to sit in meditation and I'd just be making my mind peaceful, that particular monk, he liked to sit in meditation behind me. He used to, when I'd be sitting there, he used to like grabbing the back of my robe, this roll here, and he'd just keep pulling my arm all the time. And I'd turn around and tell him, hey, stop playing. And it was fun for him, he just kept doing it. However, I was clear that I would not allow any anger or emotional anger to arise within my mind. ไม่รู้เป็นเลยชอบเป็นตามร้านตามฐานเราเป็นคู่กันตามร้านตามฐานอยู่เลย I'm not sure what it was with him. He just liked to kind of follow behind me and trick me like this. Maybe it's the karma of both of us. แต่ดีนะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้โกรธท่านจิตก็เย็นจิตก็เฉย However, it's good that at that time I didn't have any feelings of anger or displeasure towards him. My mind was just very indifferent, coolly indifferent. หลังจากนั้นเราพอดีเล่าเรื่องนี้เล่าย้อนเล่าเรื่องนี้เลยหลังจากนั้นอีกประมาณเกือบ10 ปีมั้งท่านไปตามหาเราตอนที่เราไปอยู่ระยองแต่ว่าไม่พบเราหรอกเราไปธุระข้างนอก And about 10 years after that, when I'd gone off to live in a monastery in the province of Rayong, he actually came looking for me, but I wasn't at the monastery that day. แต่ท่านไปพบพระที่อยู่เราอยู่ในช่วงนั้นที่วัดนั้นมีพระประมาณสัก18 รูปท่านไปเที่ยวบอกกับพระทางวัดบอกที่นั่นว่าบอกว่าในวัดหนองพระพงเนี่ยผมไม่เชื่อใครหรอกผมลองมาหมดทุกองค์แล้วผมเชื่ออาจารย์ตันองค์เดียว And he didn't meet me, but he met the other monks that were still remaining at the monastery that day. There was about 18 monks there, and he said to them all, he says, in the hall of Wat Pah Pong, I don't believe or have confidence in anybody. I've tested everybody, but I believe in Ajahn Dtun. แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ท่านหายหลับสูญไปไหนนะไม่แต่เขาไม่ได้เจอนะเราไม่อยู่นี่ท่านก็พอไม่เจอเราท่านก็ไปที่อื่นแล้วก็หายสับสูญไปไหนไม่รู้เราก็ไม่ได้พบท่านอีก However, today I don't know where he's vanished to. I've never seen him since. I don't know where he is these days. ก็ดีไม่พบถ้าท่านมาแถวนี้อาจจะดึงข้างหลังอีกก็ได้ It's actually good that I don't meet him. If he was still around, he'd probably still be playing with me. อันนี้ภาวนาที่นั่นก็มีสภาวะธรรมเกิดขึ้นหลายๆอย่างที่วัดหนองมะพงบางทีเรานั่งสมาธิเนี่ยพอจิตเข้าไปสู่ความสงบที่ร่างกายเรานี่เปลี่ยนเป็นสภาวะของเหมือนว่าเปลี่ยนเป็นบางทีเปลี่ยนเป็นในขาเรานี่เป็นสีทองผสมไปอันนี้มันนั่งไปติดตรงนี้เป็นสภาวะตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ยพอนั่งไปส่วนหนึ่งก็เป็นสีทองเคลือบสีทองผสมไปในเนื้อขาแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ผ่านนิมิตตรงนี้ก็ถอยจิตออกมาแล้วเข้าสมาธิใหม่ๆมันก็เป็นไปทั้งครึ่งตัวถอยจิตออกมาเข้าสมาธิใหม่ๆแต่นี้ร่างกายเป็นสีทองคำทั้งหมดเลย Practicing at Wat Pah Pong back then practice going smoothly. There was many kinds of visions and natural phenomena arising in my meditation, and one which was quite memorable was one time in sitting meditation, an image of my own body came up, and my legs were golden in color, and
I was unable to shift past this particular image. I was unable to do anything with this image. So I tried pulling the mind back and then just going back into concentration. And then when coming back again, this image was there. However, this golden color, it was moving up through the body, and eventually the whole body was like it was gold. อันนั้นพอออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิ ถ้าเรามองดูกายเราเห็นแต่ว่ากายเป็นเหมือนพระพุทธรูปทองคำในอิริยาบถยืนก็เหมือนพระพุทธรูปยืนแต่เป็นสีทองคำนะเวลาเดินก็เป็นเหมือนปางลีลาเวลาเดินจงกรมหรืออะไรจะเห็นเป็นตลอดทั้งวันเดือนกว่าเป็นอยู่เดือนกว่า And once I got up from sitting in meditation after that session, then I saw my whole body as just being golden, just the same color as a Buddha Rupa, and whether I was walking, it was like a Buddha Rupa in the walking posture. And every time I looked at my body, it was as if it was made from gold, and it was like this for more than a month. แต่สติสมาธิจิตเราตั้งมั่นเป็นหนึ่งไม่หวั่นไหวอะไรแล้วก็เห็นไปดูไปประมาณเดือนกว่าเลยเห็นว่าไม่ได้เป็นไปเพื่อคลายจากกิเลสนี่ไม่ได้เป็นไปเพื่อคลายจากกิเลสแล้วก็เลยไม่สนใจเดี๋ยวสภาวะนี้ก็ค่อยๆจางไปประมาณเดือนครึ่งมันก็หมดก็เป็นปกติ My mindfulness and concentration were very, very firm and unmoved, unshaken by such a phenomena, and it was like this for about a month, and I wasn't giving it any attention because I'd always felt like if such phenomena do not aid in the lessening of kilesas, then I would not give them any attention, and so I wouldn't really pay much attention to this, but it was like this for about a month, and it gradually started to fade after about a month to a month and a half. บางทีเราเดินจงกรมที่กุฏิเนี่ยเดินส่วนมากสภาวะธรรมอันใดที่ไม่เป็นไปเพื่อคลายจากกิเลสเราก็อย่าสนใจ For normally my practice, whatever of these natural conditions, phenomena that arise within the mind, if they are not of benefit in letting go of the kilesas, then I would give them no importance at all. สภาวะธรรมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปเพื่อให้จิตเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจึงพยายามที่จะปรากฏขึ้นมาให้ใจเราเห็น However, most phenomena that did arise, they arose for the purpose of enabling the letting go of attachment towards the body. They arose so that I could see the nature of the body and be an aid in the letting go of attachment towards the body. เช่นเรากลับมาอยู่กุฏิเรากลับมาอยู่วัดหนองพงใหม่เนี่ยเราได้อยู่กุฏิ2 ชั้นบางทีฝนตกเราเดินจงกรมที่ระเบียงไม้หน้าห้องพักเราเดินจงกรมไปเนี่ยเดินจงกรมไปสักพักจิตมันสงบมันก็จะเห็นตัวเราเนี่ยจากวัย20 กว่าเนี่ยก็แก่ขึ้นไปเรื่อยๆจนอายุ70-80แล้วร่างกายนี่ก็แตกลงไปเลยแล้วเสร็จแล้วก็พื้นที่เดินจงกรมมาพังลงไปกุฏิพังลงไปหมดมันเป็นสภาวะธรรมแต่เราก็มีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน And mental phenomena would often keep arising. These natural conditions would often keep arising within my mind. My hut at Wat Pah Pong at that time was one which was elevated from the ground, like the height of being second story, with the underneath being open. And I would often walk meditation on the veranda at the top on the wooden floor. And one particular day while walking in meditation, an image of myself arose while I was walking, and seeing myself at the age that I was, and then I just kept aging until I became very old, and the body just broke apart, and then the floor broke apart, and then the whole kuti just exploded apart. ช่วงนั้นสภาวะธรรมเกิดขึ้นเพื่อที่จะสอนให้ใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเห็นสภาวะธรรมนี้จิตมันก็รวมเป็นสมาธิไป These natural conditions arising in the mind so as to teach the mind to let go of its attachment to the body, and in doing so enabling the mind to go into concentration, to emptiness. ช่วงนั้นสภาวะธรรมเวลานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมนิมิตอสุภะปรากฏขึ้นมาเน่าบ้างแห้งบ้างแตกต่างกันหลายลักษณะพอเรากำหนดดูว่าร่างนั้นก็จะแตกเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ
กระจายไปให้เราเห็น And these visions arose very frequently in my sitting or walking meditation, most frequently seeing visions of the asubha nature of the body, the unattractiveness of the body coming up in various stages of decomposition, breaking down and being dried out corpse of the pus running through it, and then just breaking down, also going on to the moving on to the breaking down into the four elements as well. เรื่องของอสุภกรรมฐานนี่มันเกิดมากเหลือเกินเป็นสภาวะธรรมเป็นนิมิตปรากฏขึ้นมาก with reference to the asubha kammatthana, these images arising, they really did come up a lot in my practice. บางวันเรานั่งสมาธิพอจิตสงบเราเอาสติมาดูกายแค่นั้นก็เห็นร่างกายเลยเป็นดินทั้งก้อนเลยเปลี่ยนกายแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นดินทั้งก้อนแล้วก็เหมือนดินเหนียวทั้งก้อนเนี่ยที่เขาปั้นช่างศิลป์ปั้นขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วในขณะจิตที่เราดูเนี่ยดินนี้ก็จะแตกเหมือนว่าแผ่นดินมันแตกมันก็จะแตกออกไปแตกเป็นรอยแยก For example, when sitting in meditation, sometimes mindfulness would focus upon my own body, and my body would just turn into the earth element. It would just turn into clay, just like the clay which a potter uses to make a form of some kind, and then it would just completely break apart and then just go back into the earth again. คือสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นเราไม่สงสัยหรอกเพราะว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องการให้เห็นความเป็นร่างกายนี้ความเป็นธาตุดิน